Bonswar madam, misie, bienveni dan nou zournal 19er. Anou get bann tit. Parmi bann mezir pou konsolidasion fiskal, gouvernman finn introdwir enn tax lor bann servis anlign. Nou pou fer lepwin dan sa zournal. Bann madam viv pli lontan ki bann misie, me zot plis gagn bann maladi non transmisib. Nou pou fer lepwin dan sa zournal. Koray, bann resif dan lenor kote Grand Gaube pe koumans montre bann bon sign, se konsta enn group etidian Liniversite Moris. Deor, Prezidan Donald Trump ek Prezidant Komision Eropeenn finn sel enn lakor komersial avek bann drwa ladwann fixe a 15%. Nou koumans sa zournal la avek siklism, avek le Tour de France Femmes, kot nou konpatriot Kimberley Le Court Pienaar pas la trwaziem etap de sa zour la avek mayo zonn lider. Enn zour istorik pou sa siklis la e sirtou pou siklism morisien, finn donn depar azordi ver 16er avek enn arive previ apre 19h30, 163,5 kilomet ant La Gacilly e Angers. E dan enn deklarasion avan ki li koumans so lekours de sa lindi la, Kimberley Le Court Pienaar finn tenir a remersie piblik pou bann mesaz soutien ki li finn gagne. Li finn osi koz de sa santiman ek sa sansasion ki li ena mayo zonn. Nou pou ekout li, se enn reaksion ki li finn poste ver 15er zordi. J'aimerais remercier tout le monde pour tous les messages que j'ai reçus depuis le début du Tour et évidemment depuis toute la saison. J'apprécie vraiment. Aujourd'hui, ça sera une journée difficile parce que c'est une journée de sprint et demain aussi. Mais on essaiera de finir safe, sans perdre de temps. Il y a une possibilité de perdre le maillot aujourd'hui parce que, évidemment, je suis pas une sprinteuse, mais on va réessayer encore l'étape numéro 5. Donc pas de souci. Mais aujourd'hui, je vais profiter avec mon maillot. C'est un moment spécial. Je sais pas quand ça va m'arriver encore dans ma vie. Donc je vais faire de mon mieux pour profiter au max et merci à tout le monde. Bonne chance donc à Kimberley Le Court Pienaar. Netflix, Amazon Prime, Disney Plus, se bann platform ki fer dezorme parti kotidien nimerik de bann milie de Morisien. E apartir zanvie 2026, sa bann servis anlign la, zot pou soumet a la TVA, enn mezir anonse dan bidze 2025-2026 e presize dan Finance Bill. Yassine Demamod. Moris ena apepre 26 000 abone Netflix. Amazon Prime ena anviron 10 400 itilizater ek Disney Plus pe apros 5 500 abone. Pou ena TVA lor sa bann servis la apartir zanvie 2026. Ena lezot servis osi ki konserne. Ena enn nonb de servis, li ale depi bann fim, streaming, streaming de lamizik, me osi bann lezot servis, par exanp, mo pran le ka de Airbnb oubien Booking.com, ki ofer bann servis a bann antrepriz de Moris. Donk, sa bann la osi, zot pou bizin reklam la TVA avek zot bann klian e remet sa TVA la o direkter zeneral sak mwa. Si li pe charge so bann klian an dolar, li pou bizin pey sa TVA la an dolar. Si li pe charge an ero oubien ot deviz, kouma rand oubien ot deviz, li ena enn obligasion pou fer so return e fer le peyman osi an deviz etranzer. Sa mezir la ti anonse dan diskour bidzeter 2025-2026. Finance Bill inn amenn bann presizion pou met anplas sa sistem la. Sanzman ki pe ena, se ke dorenavan, tou bann dimoun ki pena okenn biro a Moris, ki pe fourni bann servis elektronikman, zot pou bizin anrezistre a la MRA si zot sif dafer depas le sey de 3 milion ou lekivalan an deviz etranzer. Apre ki zot finn anrezistre, zot pou ena enn obligasion pou apwint enn dimoun dan Moris pou okip tou seki TVA a Moris. TVA lor bann servis online ti deza fini anonse, me zame pa finn inplemante. Finance Bill inn vinn klarifie kouma sa tax la pou aplike e ki responsabilite bann platform etranze pou ena pou fer li marse. Bann manm General Workers Foundation, General Workers Federation, GWF, ek Artisans and General Workers Union, AGWU, finn reini pandan enn konferans konzwint avek Joint Negotiating Panel. Zot finn exprim zot profon dezakor avek Finance Bill. Selon zot, gouvernman napa finn tenir an kont linpak sosial bann mezir bidzeter lor lapopilasion, an partikilie bann seki pli vilnerab. Zot reklam ki text la li revize apre enn konsiltasion avek bann reprezantan de bann travayer. Reportaz. Clancy Bibi, prezidan de la General Workers Union, pe dir ki lapriorite di gouvernman ti bizin le retablisman di pouvwar dasa. Avek lanvole de la deviz ki pa sou kontrol ditou, abe, mo panse ki sa ki finn mete pou soulaz zisteman le pouvwar dasa, ebe, li pa pou servi nanye si nou pa kapav kontrol deviz. Du kote de l'Artisans and General Workers Union, reform dan lindistri sikriyer res enn size de preokipasion mazer. Le prezidan di sindika, Lal Diounat, pe dir ki li deplor labsans de progre dan bann negosiasion kolektiv ki ena mene avek bann konpagni sikriyer. Nou, nou demann gouvernman e minis inn promet nou ki tou negosiasion, amannman lalwa pou fer an tripartism. E bon nonb de konpagni nou fini ariv deadlock, kot nou pe al deklar dispute, e nou espere gouvernman okouran, nou inform le minis. Determine pou pa res lebra krwaze, bann sindika pou zwenn biento avek enn forum deba pou koz lor sa Finance Bill la. Direksion aster la lenor dan lil, dan tit nou pe dir li, 4 mwa apre fenomenn mondial blansisman bann koray, nou bann resif pe koumans montre bann bon sign repriz. Se leka dan lenor de lil, dan Merville, dan Grand Gaube. Dan reportaz ki pe vini, nou lekip pe swiv enn bann expedision yer ki finn fer par bann etidian Liniversite Moris avek zot lecturer. Zot finn retourn laba pou rekeyir bann done presiz. Lasante, sirtou nou bann koray, se enn baromet presie stabilite nou lanvironnman marin, kouma Madvi Jagannath dir nou. Nou pe kit laplas anbarkman Bain de Rosnay dan Goodlands. Kat etidian an sians biolozik ek etid oseanik depi Liniversite Moris, akonpagne de zot profeser, pe angaz zot dan enn demars siantifik inportan pou evalie lasante bann koray. Fevriye 2025, nou ti gagn enn gran evennman de blansiman de koray. Alor, azordi, nou pe al get enn kou ki kantite bann koray ki sirviv e ki kantite koray petet inn sibir enn mortalite. Bann done ki pou rekeyir azordi, zot bien inportan pou Mokshada. Pe fer survey la, ofet, mo gagn bann done ki mo kapav konpar zot avek bann done nou kolekte an mars. E nou pou gete ki bann koro, ofet, pli rezilian. Pou servi bann done la pou fer mo tez de PhD. Pou swiv an tan reel lanvironnman marin, lekip finn amenn bann laparey. Sa se enn logger. Otomatikman, li rekord lalimier e tanperatir ki pli inportan pou determine si enn koray pou blansi, pa pou blansi. E sa, nou plas li dan delo. Me nou, nou retir li dan 2 mwa, 3 mwa, nou retir li, nou sanz li, nou met enn lot. Nou bizin plas li dan enn pozision ki li kapav pran reading lalimier. Alor, mo bizin fer li fer fas soley. E kan nou plas li osi, li bizin dan enn plas kot li inpe open, li pa kouver par bann ros oubien par koray. La, mo'nn pran enn underwater camera. Avek sa ki nou pou fer enn survey, nou pou met tape e ki nou fer bann transect. E apre nou pou al analize kouma bann koray la inn reazir apre blansisman de koro. Nou destinasion, lamer Merville, Grand Gaube. Mare bas, li pe permet observ fasilman sirfas bann resif. Bann serser pe plonze pou inspekte de pre sa bann striktir vivan la. Sa sit la, li anblematik, pwiske an fevriye dernie, bann koray isi ti gravman touse par resofman bann losean. Premie konsta? Nou trouve ena boukou koray ki'nn refer isi. E ou trouve so kouler inn vinn maron. Li pa blan. E ena plas inn vinn maron fonse. E osi, kan koray la inn expoze, ou trouve bann parti lao la inpe blan. Pa vinn blan akoz lefe tanperatir ek lalimier. Anfet, se akoz sa bann gastropod la. Se bann snails, marine snails. Zot bann predater de koray. Ena sink lespes ki nou trouve a Moris. E sa, zot prolifere. Plis ena koray, plis ena bann predater la. Ena enn bon biodiversite de koray isi. E li ase intak. Li bien satisfezan e nou bien kontan ki nou bann koray, sertin resif a Moris kapav refer. Mokshada, li, finn rekeyir bann boutir de diferan lespes koray lor sa sit la. Sel-la, nou dir sa enn Pavona frondifera. Se enn koray ase rezistan, anfet. Li pa'nn bleach, anfet, li restore depi dernie fwa an mars ke nou ti trouve. Alor sa, se enn bon rezilta. E la, nou ena Galaxia, koray etwal, li kwake healthy, me dikou, on doit examiner plus encore. Sa bann expedision la pou kontigne dan plizier lagon atraver pei pandan 2 mwa. Rezilians bann koray fas a sanzman klimatik, li inportan pou prezerv biodiversite, protez bann zone kotier kont lerozion ek garanti sibzistans bann kominote lokal. Nou interes nou a Manilal Doctor, li rekonet kouma enn gran defanser bann drwa bann travayer angaze dan Moris. E azordi, le 28 zilye, mark so 144e laniverser so nesans. Manilal Doctor, li Memorial Association, finn rann li enn omaz azordi dan Jardin de la Compagnie, an prezans plizier bann personalite. Ashminta Bantou. Listwar de Moris finn et forme grandman par so bann aksion. Manilal Doctor, enn zenn lezis indien, finn vinn lor lil an 1907, alaswit rekomandasion Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ti pe trakase pou bann kondision de vi de bann travayer imigre dan lil. A laz 26 an, Manilal Doctor finn angaz li pou introdwir lansegnman de lindi dan bann lekol, li finn ed pou kre labank de kooperativ e finn lans an 1909 le zournal The Hindustani. Zordi matin, o Jardin de la Compagnie, li finn rann li omaz. Li pa finn get okenn diferans ant bann dimoun. Se pou sa ki se enn personaz ki nou bizin komemor tou seki linn fer. Boukou linn fer pou bann dimoun morisien. Mo trouv partou so nom, lor semin, mem lor bann building. Se enn personn ki finn mark listwar. Antan ki enn zenn, nou bizin kone Manilal Doctor, ki linn fer. Efektivman, bann zenn pa tro kone, e zot bizin okouran bann dimoun sa ki'nn bien lager pou nou pei la. Mo'nn deza tann parle inpe lor li. Ena enn kolez, mo krwar, par sa nom la. Si sertin konn so parkour, dot pe touzour dekouvrir li. Se enn prev ki bizin fer konn so zistwar a la nouvel zenerasion. E se sa ki lasosiasion Manilal Maganlal Doctor Memorial Association pe fer. Nou fer li enn devwar lasosiasion pou fer sa aktivite la mintnan, pou, koumadir, kre enn awareness avek nou bann zenn sirtou. O Mahatma Gandhi Institute, nou ena enn arsiv laba. Nou ena osi Aapravasi Ghat ki finn gard enn mize laba, kot ena boukou bann lekritir, bann listwar ki finn dekrir sa. Konba Manilal Doctor, li res enn lexanp for pou bann zenerasion avenir, setadir konbat pou lazistis e legalite. Non, me nou azordi dan Roche Brune, a la dekouvert Mododo Sucré. Se enn tipti lantrepriz ou enn TPE familial. So spesialite, se bann pat de frwi 100% morisien, ki finn devlope an kolaborasion avek bann patisie franse, me osi ena bann lapat, bann zepis. Mododo Sucré ki finn lanse an 2017 par Clifford Malepa e pou soutenir lezot TPE atraver lil, li finn osi vinn de lavan avek lasosiasion Geste. Ena plis ki enn an aster la, nou pou trouv tousala avek Jalila Asenali. 11h30 dan Roche Brune, sa tre petite entreprise ouswa TPE familial ki apel Mododo Sucré la, li an mars o program preparasion bann pat de frwi. Isi, konfizri li enn lar ki transmet de per an fis. Nou kapav konsider nou kouma enn konfizer. Lide, se ke nou ti pe fer bann kristalize oparavan, il y a 15 ans de cela. Epi nou lans nou dan bann oliv, mang, tamarin, bann prodwi ki nou kone. Epi nou dir, bon, pourkwa pa nou sey lans nou dan bann pat de frwi. Se enn prosesis ki finn pran omwin 2 an pou nou kapav finn ariv lor sa konklizion la azordi. Lingredian prinsipal azordi se letchi ki finn fini konserve depi boner lakoz li aktielman or sezon. Donk, se enn prosesis de kwison kot nou met nou bann frwi ekraze dedan an pire e lor tanperatir a 108 degre. Apre 1 er tan 45 minit dan sa laparey kwison la, sa mixtir la, li anfin pret pou et sese. bizin atann 14 er tan ototal pou kapav dekoup li an morso avan ki pas a lanbalaz. Nou pas li pou anrob li dan enn sik rafine pou anpes li gagn limidite. E se enn sik ki mwin sikre ki le sik normal. Labelize Made in Moris, Mododo Sikre, li propoz wit variete pat de frwi ek sink variete pat depis. Lakoz pena ase mindev, sa konpagni la pe anvizaz pou miz lor mekanizasion konplet dan lefitir. Se enn antrepriz familial, mwa, ma fiy e ma fam. Malgre ki mo bann zanfan zot deor, zot donn mwa bann koudme pou fer marketing bann prodwi. Se enn antrepriz ki finn monte par lamour. Pou soutenir bann lezot TPE dan sekter agroalimanter ek transformasion, ena anviron enn an edmi, Clifford Malepa finn fond lasosiasion GEST, setadir Groupe d'entrepreneurs solidaires tous ensemble. Se pou zwenn, pou diskite, pou partaze, pou kapav konpran inpe bann sousi bann antreprener, pou permet bann TPE gagn bann fasilite avek le gouvernman. Nou pe pous tou nou bann antreprener ver le Made in Moris. Dayer, il y a sept qui est déjà labellisé Made in Moris. En formation, il y a trois qui va être labellisés l'année prochaine aussi. Ziska ler, lasosiasion GEST, li ena enn vintenn TPE, objektif kontribie pou batir enn lekonomi lokal fort, inkliziv, dirab, ki porte par bann zom ek bann madam angaze. Alor ki bann fam viv pli lontan ki bann zom dan Moris, kouma bann dernie sif Statistics Mauritius demontre lor le zanr 2023, me boukou fam zot mor de swit de bann diabet, bann maladi kardiovaskiler ou ankor bann kanser sin ek kol literis. Sedantarite, move alimantasion ek sigaret, se bann fakter prinsipal ki kontribie a sa bann dese la. Nou ekout Dokter Rishi Doubari, spesialis an medsinn intern. An 2025, nou pe trouve ki ena enn fort prevalans de plizier bann maladi, hein, bann maladi ki nou apel bann non-communicable diseases. Depi kelke zane, nou pe trouve ki kanmem ena enn razeunisman, hein, nou pe trouv boukou bann madam ki mem dan zot early 30s, pe koumans gagn diabet, ipertansion, kolesterol, e mem sertenn bann kanser osi. Nou pran lexanp di diabet, par exanp, li kapav res enn maladi ki silansiez pandan plizier mwa, defwa mem plizier ane. E nou gagn defwa bann personn ki prezante direkteman avek bann konplikasion, bann problem de zie, problem insuffisance rénale, problem koroner. Pa pou ena lager komersial deor ki ti anonse ant Lamerik ek Lerop finalman, e prezidan Lakomision Eropeenn ek prezidan amerikin finn trouv enn akor yer dan Lekos. Bann Letazini inpoz 15% de bann drwa de dwann lor bann prodwi ki sorti depi Linion Eropeenn e an kontreparti, Lerop li pe angaze a investir bann santenn miliar dan Letazini, enn akor ki napa fer linanimite dan Lerop. Kavin Tapissa. Thank you. Ti pe paret ki ena zis 50% sans ki Donald Trump ek Ursula von der Leyen resi aras enn lakor dwanie, me zot finn reisi yer swar a Turnberry an Ekos. We have a deal. We have a trade deal between the two largest economies in the world. I think we both wanted to make a deal. It's gonna bring us closer together. I think this deal will bring us Sa lakor ant Donald Trump ek Ursula von der Leyen la pa pe fer linanimite, Premie Minis franse finn fer so deklarasion. L'idée que chaque des grandes régions du monde va se refermer sur elle-même, cette décision est une catastrophe pour le monde de l'économie. Lor paz Facebook, Premie Minis ongrwa Viktor Orban finn osi reazir de fason satirik. Li finn dir ki Donald Trump finn manz Ursula von der Leyen o peti dezene. Bann kontour sa lakor la, dont bann detay pa ankor koni, finn explike prinsipalman par Donald Trump. Li finn dir ki finn ena 15% de drwa de dwann ki pe inpoze par Lezetazini a bann prodwi ki sorti depi Linion Eropeenn. Linion Eropeenn pe angaz li par ayer a 750 miliar dolar amerikin dasa dan lenerzi ek materyel militer amerikin, me osi a 600 miliar dolar investisman siplemanter dan Lamerik. Nou retourn dan Moris aster la, nou koz nouvel letan. Ena enn avertisman for oul ki finn emet a 16h15 azordi. Li valab ziska 16h31 zilye. E pasaz sistem frontal aswar, ena enn ase for antisiklonn ki pe fer sirkil bann divan frwa lor nou rezion. Previzion pou fer niaz aswar, pou ena osi lapli, pou ena brouyar, tanperatir pou ant 15 ek 17 lor plato, ek 18 ek 20 degre lor lakot. Lesiel demin pou niaz, pou ena ena osi lapli ek bann brouyar. Tanperatir li pou inferyer a lamwayenn par anviron dan 2 degre, avek 17 a 20 degre lor plato ek ant 23 ek 25 degre lor lakot. Pou ena lamer ki pou bien for aswar, li pou vinn bien for demin avek bann laoul, bann vag pou kapav atenn lord 4 met. Fode pa ki bann piblik ek bann peser al lor lamer e osi evit bann laplaz. Lamare pou ot 3h06 e 15h48, li pou ba 21h46 ek demin 19h31. Soley pou leve demin 6h40. Sa zournal la fini isi, madam, misie, mersi pou latansion. Tou lekip realizasion ek mwa, nou swet ou enn bonn sware. Orevwar.